Pagiromdom sa mga deboto sa San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan, asin pag-atindir kan banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphones. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Malood pa ang gabos sa pagpamibikan orasyo emperata. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Spirito Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. De kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. De mi nasabotan as sinautoban sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean mi na an padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka inik, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahaga din kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibig mo kami. Sa ngaran ka Ama, kan Aki, asin kan Spirito Santo. Amen. Matukaw po.
Sa liwat, Diyos, marhay na hapon sa indogabos mga tugang. Ngunyan, iyon ikaanom na Domingo kan Paskwa kan pagkabuhay liwat. Ang mga intensyones kan sa tuyang Santa Misa, iyong mga minasunod. Thanksgiving for the gift of life of Maria Editha Esquivel, offered by SAA Class 78. Thanksgiving offered by Ryan Altavano. Special intention for examination offered by Christine. For guidance of the Holy Spirit offered by Charis May de Mesa. Para sa kapaingaloan ka mga minasunod na kalag. Jesus by Judith Logroño. Miguela and Antonia offered by Mr. and Mrs. Antonio Villanueva. For Javier and Carolina offered by Winifreda Villanueva. For Charlie by Ariel Lim. For Fermin Jr. offered by Beltran family. For Ronald Joseph and Grace offered by Cano family. For All Souls offered by Ryan Altavano. For Ricardo offered by Ryan Altavano. For Conchita by Lorilia family. Banwaan ng Diyos, matindog na puan gabos, as sinawitan niya to ang awit sa pagpuon. Sangaran ka nama, asing kanaki, pating ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristo ang kagurangnan ta, ang pagkamuod kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong spiritu. Dios marhay na hapon po sa indugabos mga tugang. Diyos marahay na hapon man po, Padre. Nagkatiri po naman kita ngunya na hapon sa pagdulot kining Eukaristiya, tanganing danay nyatong pasalamatan asin umawon ang kagurangnan, huligan sa iyang pagkamuot, pangataman asin pagdirihir ka sa tuyang buhay na makamtan ang kaligtasan. Kaya ipamibi nyatong gayo kitagabos na oyadigdi sa banal na misa, ang sa tuyang mga familia, lalong-lalo na ang mga ina, dayaday kitagabos, bendisyonanin marhay na paggabuhay, makamtan nyato ang katiwasayan, ang kaligtasan, siring man, matipon kita na yaon may pagkaminoroot mootan. Kaya tangani kitang maninigo na magdulot kining banal na misa, sa tuyang unya nagrumdumon asin pagsolsolan, ang sa tuyang mga naginibong mga kasalan, maghagad po kita nin kapatawaran sa Diyos na makakamhan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala kunin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Mahirak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, maheraka, kagurangan, maheraka, Kristo, maheraka, Kristo, maheraka, kagurangan, maheraka, kagurangan, maheraka. Gloria
in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga taong marahayan buot. Inuumami ka, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, huli kan dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos sa deng langit nun, Diyos amang makakaman. Kagurang na aking bugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang, ako ang sa mong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa to kan nama, kaheraki kami. Tay kasanan, banal ikasanaan, kagurangnan, ikasanan, urog kahalangkaw. Hesu Kristo kay ba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita, O Diyos na makakaman, gibuwa kaming magselebra sa maurop na katigayonan, kaining mga aldaw nin kaugman, na sa mong ginigibo sa kaumawan kan kagurangnan na nabuhay liwat, tanganingan sa mong binabalikan sa pagrumdom sa gibo danay niya mong rimpuson, huli ki Jesu Kristong kagurangnan niya mong nasa imong aki, nakaiba mong nabubuhay as inagahade, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An liturhiya kan tataramon. An gibo kan mga apostoles, minapahayag kan luway-luway na pagtalubo kan simbahan, puon sa Jerusalem sagod sa Roma. Sa babasahon, may hinanag nato ang pag-ako kan simbahan sa mga hintil na maging Kristiyano. Tinda nag-ako man kan balaog kan Espiritu, ini nagpapasabot sa to na ang pagkamuot nin Diyos, mayo nin pinapalain. An enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Kan malaog na si Pedro, sinabat siya ni Cornelio. Naglukmo ini sa pamitisan niya, asin nagtataob. Alagad, binangon siya ni Pedro, asin sinabihan, "Magtindog ka, ako tawo man." Si Pedro nagbuka kan nguso, nagsabi, "Sa totoo, nasasabutan ko na mayo nin pinapalain ng Diyos, kundi sa gabos na nasyon, an may pagkatakot sa iya, asin nagigibo nin kasuripotan, inaako niya." Nagtataram pa si Pedro kan ang mga bagay na ini, nagtugdon ang Espiritu Santo sa gabos na nagdadangog sa mga tataramon. Haros nawara sa sadiri ang mga may pagtubod na si sirkunsiso na nakikiiba kay Pedro. Huli tasagpud pa sa mga hintil, ang balaw kang Espiritu Santo ibinukbo. Nagdadangog ninda sindang nagtataram sa manlain-lain na tataramon, as si nagpapamuraway sa Diyos. Dangan nagpahayag si Pedro,
May nakakaulang kan tubig na dain mabunyagan ining mga nag-ako kan Espiritu Santo siring sa to. Nagbuot siya na bunyagan sinda sa ngaran ni Jesucristo. Dangan hinaga dinda sa iya na makidago sa inda nagkapirang aldaw. Anda taramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa gabos na mga banwaan, ipinapahayag kang kagurangnan an sa iyang pagligtas. Sa gabos ng mga banwaan, ipinahayag kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas. Mag-awit sa kagurangnanin bagong awit, huli ta nagiboy siya nin mga ngangalasan, nanligtas siya para sa mga tuon niya, asinan banal niyang takyag. Sa gabos ng mga banwaan, ipinahayag kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas. Ipinamidbid kang kagurangnan an sa iyang pagligtas sa mga mata nin mga nasyon, inihayag an sa iyang kasuripotan. Ginigurumdum niya an sa iyang pagkaherak asin an sa iyang katotoohan sa harong nin Israel. Sa gabos ng mga banwaan, ipinahayag kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas. Nahiling kan gabos na puro kan daga, ang pagliligtas kan sa tong Diyos. Nagpataratara sa mga kagurangnan bilog na daga. Magbulwag ning kaugmahan, magkurahaw asin magtugtog. Sa gabos ng mga banwaan, ipinahayag kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas. Minamaot niya to gabos ang buhay na makahulugan. Ini makukuan niya to kung ang Diyos nag-ierok sa satong buhay. Ang Diyos pagkamuot, asinan pagkamuot sana nagikan sa Diyos, ang nakakataon in tunay na kahulugan kan buhay. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Juan. Mga namumutan, magkaminuruot-muutan man kita, hulitaan pagkamuot gikan sa Diyos. An siisay man na namumuot, pinagin aki kan Diyos, asi nakakamidbid sa Diyos. Andai namumuot da imidbid ang Diyos, taan Diyos pagkamuot. Digdi, ipinapahiling ang pagkamuot kan Diyos sa sato. Sinugo kan Diyos ang bugtong niyang aki, sa kinaaban tanganing mabuhay kita, huli sa iya. Yaon digdi ang pagkamuot, bako na kita. Namutan taan Diyos, kundi siya. Namutan niya kita, asin sinugo niya, ang sa iyang aki, bilang umay buot, laban sa satong mga kasalan. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrukyaw niya to ang banal na ebanghelyo. Hallelujah, kakagurangnan, ang dahalan, ang buhay asing katotoohan. Hallelujah. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Pagrukyaw kan marhay na bareta, sosog ki San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus sa iyang mga disipulos, siring na namutan ako kanama, kamuman namutan ko. Magdagos kamo sa sakuyang pagkabot. Kung utubunin do ang sakong mga tugon, magdadagos kamo sa sakong pagkamot. Siring sako na nag-uutob kan tugon kan sakong ama, kasi nagdadago sa iyang pagkamot. Ini sinasabi ko sa indo, tanganingan sa kuyang kaugmahan mapa sa indo, asinan sa indong kaugmahan mapano. Ini ang sa kuyang tugon, magkaminuruotan kamo, siring na namutan ko kamo. Urog kaining pagkamot, mayo an siisay man, na itaya ang sa iyang kalag para sa iyang mga katuod. Mga katuod ko kamo, kung gibuhon nindo ang mga tinutugon ko sa saindo. Day ko na kamo inaapod na mga surugoon, hulita day aram kan surugoon kung ano ang ginigibo kan sa iyang kagurangnan. Inapod ko kamong katuod, hulita ang gabos na nadangog ko sa sakuyang ama,
ipinaaram ko sa indo, bako kamo ang nagpili sa ko, kundi ako ang nagpili sa indo. Asin itinalaga ko kamo na maglakaw, asin magbunga. Asin ang bunga nindo magpadagos. Tanganing an-anuman na hagado nindo sama sa ngaran ko. Itaon niya sa indo. Uya ang tugon ko sa indo. Magkaminuruotan kamo. An marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Mga tugang ngunyan, iyo an misa antisipada kan ikaanom na Domingo, pakalapas, o kaya sa laog kan pagkabuhay liwat ni Jesus sa mga gadan. Stili na gayong ngunyan man mga tugang, dayaday niya to nagad nagigirumdumon ngunyan na bilog man na mayo, an satuyang mahal na ina. Kaya mahihiling niya to digdi sa satuyang atubangan, an satuyang mahal na ina sa titulo Our Lady of China. Kunbaga mga tugang, dayaday na kita, tunay nanggad papagirumdumon kan sa tuyang mahal na ina, na ang pagkamot kan sa tuyang Diyos na makakamahan, stiring sa sarong ina, dayaday nanggad ang sa iyang pagdusay kan sa iyang sadiri, alang-alang sa iyang mga kakian, tanganing makantan ang kaugmahan na daing kasagkoran. Kaya ngunyan mga tugang magayon na pagurup-hurupan niya tunanggad, manunungod kan sa tuyang Diyos na namuot sa satuya gabos. Si Jesucristo, danay ang sa inanggad na pagkamot sama. Kaya ano ang ginigibo niya? Inuutob niya ang gabos na mga tugon kan sa iyang ama. Kung ano ang sa iyang nadadangog, kung ano ang sa iyang namatean sa ama, ipinapamati asin itinutukdo man sa satuya gabos, na ang pagkamot na sa iyang namatean, ihinihiras niya man sa satuya, digdi sa kinaban. Tanganing magkamit kita, nin kaugmahan, asin magsupay ang kaugmahan. Stili na gayo kan sarong ina baga mga tugang, nauugmang gayo nanggad ang sarong ina, kapag nahihiling niya, ang sa iyang mga kakian, danay na yahaw nanggad, igwanin katiwasayan, igwanin pagkaminurot-mutan, dainin siriplingan, kaya nagsusupay ang puso sa kaugmahan kan sarong ina, huli nanggad kan pagkaminurot-mutan, na yaon ipinamati niya kan sa iyang danay na pangataman. Balangani baga mga tugang, saan mga pagiging sarong ina, sa 9 na bulan o kaya nga nan iba, igwang 7 bulan dinadara, sa laog kan sa indang sinapupunan ang sa indang mga ipinapangaki digdi sa kinaban. Pano nin pagkamot, pinakaiingatan, tangani nanggad, an aki na sa iyang mamumundag, magkaigwa nin kaugmahan, siring na siya nauugma. Kaya ngunyan mga tugang, papagirumdumon kita kan sa tuyang kagurangnan, magdanay kita sa iya. Utubon niya to an sa iyang kabutan, tanganing makamtan niya to ang kaugmahan na daing kasagkoran. Kaya ang pagkamot kan Diyos, dayaday na ipinapamati sa satuya ni Jesucristong kagurangnan ta, ng Diyos na nahihiling asin nakakaibahan niya to, digdi sa kinaban, dayaday na ikitaman, hinihirasan kan tugon na magkaminuruotan kita, digdi sa kinaban. Kaya ngunya naman mga tugang, mahihiling niya to nanggad, ang sarong ina, pirming yaon magsasadol kan sa iyang mga kakian, na yaon ang pagiging marhay, ang pag-iribahan, maging dayaday na yaon ang pagkaminurot-mutan, ang pagpamangnuhan kan lambang saro, ang pagpahiripno-hipnuan, ang paghiriras-hirasan. Huli kayan mga tugang, diyan mahihiling kan sarong ina, na siya tunay nanggad na nasiging successful kan sa iyang pagiging ina, hulita, diyaon may pagkaminurot-mutan an sa iyang mga kakiyan. Kaya mga tugang huli kay ni, day niya to nanggad kalingawan, ang dayanay na pag-utob kung ano ang kabutan kan sa tuyang Diyos na kaglala. Ani kadua mga tugang, si Jesus minasambit,
kun dayaday nato nanggad na uutubon an sa iyang katugunan na may pagkaminuruot motan, kitagabos aapodon ni Jesus na sa iyang mga katuod, bako na mga tugang mga surugoon. An pagiging katuod mga tugang, dayaday na yaon nanggad, tunay na yaon pinaghihirasan, kung ano ang nadadangog, kung ano ang namamatian ni Jesus sa iyang ama, ihihiras iyan sa satuya. Pero kung surugoon mga tugang, dai niya iyan sasabihon, ilihilom na iyan, hulita, ang surugoon, binabayaran. Ang surugoon mga tugang, yaon sinda, may trabahos para sa indang amo na pinaglilingkuran. Kun kaya mga tugang, huli kan pagkamot nin Diyos sa satuya, asin danay man kitang uya sa iya, na nag-uutob kan sa iyang pagkamot sa sato, inaapod niyang kitang mga katuod. Sa Ingles, mga tugang, ang translation kan katuod, friends. Kung sa tuya naman nagkukanon gayod, mga tugang, sa iba pang lingwahe, ang Espanyol, amigo o kaya amiga. Ang tataramo na amigo o amiga, mga tugang, gikan sa tataramo na amar, amo, amar, na buot sabihon mga tugang, to love. Kun gaya, ang pagkamuot, nagigi kita nanggad mga amigo ni Jesucristo, huli kan danay niya tong reciprocity na may pagkamot kita sa saya, na may pagtubod kita sa saya. Sabi nga ni Pope Benedict XVI, ang satuyang pagtubod, iyo ini ang may pagkamot na response sa satuyang Diyos na namumuot sa satuya. Kaya ini mga tugang, ang danay nanggad na pagkamot niya to sa kagurangnan. Kitagabos, apodon ni Jesus na kagurangnan, amigo niya, asin amiga. Kun kaya, namumutan kita. Kun kita mga tugang, nagiging tunay na nagsusunod kan sa iyong mga katukduan, isinasabuhay niya to ang sa iyong mga katugunan, tunay kitang aapodon niyang amigo asin amiga, dahil kan pagkamot man niya to sa saya. Mga tugang, ang sarong ina, bako lamang sana, garo siya nagmamangno o kaya nagmamanda, nagsasadol asin naglilingkod kan sa iyang pamilya, lalong-lalo na kan sa iyang mga kakiyan. Kundi, mga tugang, garuman sa ng pirme, ang sarong ina, nagiging amigo, nagiging amiga, kan sa iyang mga aki, hulita, anuman ang maot na sasabiyon, kan sarong ina sa iyang aki, sasabiyon, takun bako, mga tugang, mahalaga gayod, o kaya dai niya namumutan ang sa iyang aki, baka sana ihihilom kung ano ang mga nadadangog, namamatian, asin nahihiling sa iyang aki na namumutan. Dahil kayan mga tugang, kitagabos, aapodon na mga katuod, amigo, amiga ni Jesucristong kagurangnan ta. Asin ang panghuri mga tugang, ipinapahiling sa satuya, kan satuyang mahal na Diyos, nakitagabos man mga tugang, danay na yaon ang magsaksi na may pagkamot sa iya. Nakitagabos, tinutugo ni Jesucristong kagurangnan, ang sa iyang sinasambi, na magkaminuruotan kamo. Magkaminuruotan kita digdi sa kinaban. Kung kaya ang pagkaminuruotan na ini, dayaday, naigwanin self-sacrificing, self-donation, na yaon itatao niya to sa satuyang kapwa digdi sa daga. Arog kan sarong ina, ang self-sacrifice, self-donation, asin manan sa iyang pagdusay, alang-alang kan sa iyang pamilya asin mga kakian, ginigibo iyan kan satuyang mga ina digdi sa kinaban. Malangani mga tugang, naimbitaran ako sa saro ng God na bako man ito gayud na dibo o saro na party, kan saro ng God na naging estudyante ko kayto sa seminaryo. Dahil kaning mga tugang, itong pamilya, bako man talagang, sabi nga ni kan mga tagaduan sa daraga, may ayo-ayo, bako man ito mga tugang, mayaman, kundi
simple. Dahil kini mga tugang, kan pag-abot nin pagkarakanan, yaon nguna nagpamibi ako para sa pagpamibi kan pagkaraon. Asin pakatapos kini nagkaraon na, alagad, hain niya ko si mama mo, hain niya ko si nanay, dahil kayan, kan pighanap ko, ito palan yaon duman sa kusina. Asin kan hiniling ko duman na nasa kusina, ano ang ginigibo? Ay ito, pigtubigan, so tipo na natatada duman sa kaldero. Tanganing ito ang sayang pigkakakan, dahil taday na kaya palan, na iluluwas, ihuhuyag sa lamesa. Nahiling na yan. Kun kaya, itinao niya pa so sa iyang makakakanya kuta na masiram na linuto niya pa. Tinubigan niya na sana sa kaldero, tipo na sana ang pigdidiit-diit niya duman, naigwa nin kaugmahan. Arog kayan. An ina na may pagkamot. Sinasambit sa satuya, ni Jesucristong kagurang nanta, uya ang tugon ko sa saindo, magkaminuruotan kamo. Kaya ngunyan man mga tugang, sa panahon kan pakalapas, kan Easter season, ang kapangganahan ni Jesucristong kagurang nanta, na dinaog ang diklom nin kasalan, asin kagadanan, hulikan sa iyang pagkamot, hulikan sa iyang pag-utob, kan katugonan, kan kabutan, kan Diyos Ama, na nagsugo sa iya digdi sa daga. Ang pagkamot na yan, ihinihiras sa satuya. Tanganing mamidbidan niya to ng gadan Diyos, tanganing kamutan niya to siya, asin magsunod sa iya, tanganing ang pagiging mamumutun man niya to sa iya, danay kitang matipon sa iyang kadean, na makamtan niya to ng God, ang buhay na daing kasagkoran. Sambit nga ni kito mga tugang kan sa kuyang pinagmisahan, nasaro ng God na nagadaan, nasarong ina, kunbaga sinambit kan sa iyang aki. Maging maugma ka na ngaya, Mama. Tapos na ang mission mo, magkaminuruutan man kami na mga aki mo. Kung kaya ngunyan man mga tugang, haranina ang pagtatapos kan sa tuyang selebrasyon kan pagkabuhay liwat ni Jesus sa mga gadan. Sa maabot na Domingo, sa tuyang siselebraron ang Ascension Sunday. Asin pakatapos naman mga tugang kan Ascension Sunday, iyo naman mga tugang ang Pentecostes. Kaya ngunyan man mga tugang, kitagabos, lugod, ang liwanag ni Jesus na namut sa satuya, dayaday niya tong sundon, giyahan kita, hanggang namakamtan niya to, ang kaugmahan na nagsusupay, na daing kasagkoran, diyan ki Kristo na sa tuyang kagurangnan. Matindog po kita mga tugang asin sa tuyang ipahayag, ang sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos samang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga. Kay Jesucristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ibinangidam sa Espiritu Santo, namundag si Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko,
sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, asin sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mga tugang, hulita kita, ang pamilya kan Diyos digdi sa daga. Di kita nakakasabi na namumutan ta ang Diyos kung nauungis kita sa satuyang kapwa. Mamibig kita na ang satuyang pagkamot sa iya maging labi pa sa mga tataramon sana, asin magiya sa satuyang pag-uugali. Ang lambang pagharang niya tungo niyan sa tuyang sasabihon, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin ang mga namamayukan simbahan, maging udok sa buot, asin matinao sa pagkamuot ninda, sa saindang ariponpon, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Diyos, mamidbid, asin mamatean kan mga daing nagtutubod sa iya, huli kan pagkaminootan nin mga Kristiyano, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga mag-aragom, maging maimbod as sindayupot sa saindang pagkaminootan, stiring na sinda magsaksi sa saindang Kristiyanong pagtubod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagahelang maranga sa saindang mga pagsubok, huli kan pagtubod asin pagkamuot nin mga Kristiyano, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan na naging niyatong kasumaro sa buhay, na ini mag-ugma sa nagdadanay na katuninongan sa kahadean kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Sa hilom naman po mga tugang, sa tuyang man ipamibi, ang sa tuyang personal na kahagadan sa mahal na Diyos, ipamibi niya to ang sa tuyang mga pamilya, lalong-lalo na ang mga ina, siring man ang mga kapwa na pinangakuan niya tong ipamibi man sinda. O Diyos na mamumuto na sin Ama, himatean sa muyang mga pamibi, panua kami kan ang samuyang puso kan sa imong pagkamuot, tanganing padagos kaming mabuhay sosog sa magayagaya na nagsusunod kan sa imong kabutan, asin kami matipon sa imong kahadean, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Ang bilog niya mo, buhay, katalingkasan. Bless dear Lord, God of all praise and gives bread to you, for cast the bread of life. Kagurangnan, inihatong niya mungunyan, lugod maging kantanin, kaligtasan, para sa samo. Oknoy kami, magera sa kapwa, maglingkod sa imo sa mga luha. Bless you, God of grace and Jesus Christ, go for fruits of divine God, spiritual drink. Aman kagurangnan, inigatong niya mungunyan, lugod maging kantanin, kaligtasan, para sa samo. Mamibi ka mo, mga tugang, tanganan sa tuyang atang maako malugod kan Diyos na makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, umitas lugod pasiring sa imuan sa mong mga pamibi, kay bakan mga pagdulot nin mga sakripisyo,
Tanganing kaming nalinigan kan sa imong karahayan, maandam kan mga sakramento nindakulang kabanalan, uli ki Kristo na sa mong kaguranan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matano sa sinakakaligtas, na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ang ani mas mamuraway na iharubay orog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Hulita sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal binabago. Asin ang karahayan kan buhay ibinabalik sa mo diyan ki Kristo. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban. Patingani ang mga langitno na virtudes asin mga angheles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, asin deng tapos na kami man minasanong sa pag-awit ngunyan. Banal, banal, banal. Ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Osanna, Osanna sa kaitaasan, Osanna, Osanna sa kaitaasan. Paladan ang minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan. Osanna, Osanna sa kaitaasan, Osanna, Osanna sa kaitaasan, Osanna, Osanna sa kaitaasan. Kagurangnan ka ng gadan banal, burabot din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pakabanalakan ang buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa samo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan si Yesu Kristo. Siya na sa rugaring nabot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat binakini, itinaw sa sayang mga disipulos, naahan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakankay ni, tay niyan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuhan yaman kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinaw sa sayang mga disipulos, naahan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kay ni, tay niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipang, napapabuloson para sa indo asin para sa dako, sa pagpatawad kan mga kasalang, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, pinapamareta niya mo,
ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagod na magdatong. Kaya kami na nagrorumdum kan sa iyang pagkagadanas in pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa na si Francisco, asin kan sa mong obispo na si Joel, kan gabos sa mga pade, asin kan banwaan na tinipon mo ngunyan na yaon sa imong atubang. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na kan Diyos, ni San Jose na siyang mabiniyo na esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaitupa nakapagpagayagaya sa imo, magkanigon magin kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin sakay ba niya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukduan kita kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, kaya nangangas kitang mag-awit. Amanya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatungan kahadean mo, mangyari ang buot mo. Sa dagan inisiring, sa langit, ano sa mong kakanon sa roal daw, itao mo sa muyangon yan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa marami.
Agawag kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imoan kahatean, asinan kapangyarihan, siring maran kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika ang nagsabi sa imo mga apostoles, an katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sakong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninonganin kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong spirito. Mga tugang magpatinarauhan po kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. This being the bottom blood of Christ, bring eternal life to those who receive it. Kairaki kami, Cordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang. Kairaki kami, Cordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang. Tawi kami nin katuninongan. Uya si Hesu Kristo ang Kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kita gabos na mga inimbitaran sa pag-ako kay nin Kordero. Kagurangan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana, sinasakong kalag na umayan. At amano man lugod kita kan hawak asin dugo ni Kristo, sagud sa buhay na daing kasagkoran. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa God paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibig kita. O Diyos na makakamhan sagkod pa man, na sa pagkabuhay liwat ni Kristo nag-andam sa mo para sa buhay na daing kasagkoran. Padakulak sa mo ang bunga kan sakramento kan Paskwa, asin panuwaan sa mong mga puso kan kusog nin nakakaligtas nakakanon. Huli man sa nakikristo na sa mong kagurangan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po kita nin second collection para po ini sa pagmantiner ng mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nagabot sa 33,967 pesos and 40 centavos. Ang naambag niya to sa siring na misa, nagabot sa 2,755 pesos and 15 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 5,668 pesos and 5 centavos para po ini sa Tada Sunday. Nagpuuna po kan Biyernes ang Misa Novenario para kay Our Lady of China. Sagkod po ini sa Mayo 11 sa oras na 6:30 sa pagkaaga. Sa mga maabot po maging novena mas sponsor, magpalista na sana po sa opisina. Steering man, iniimbitaran man po ang gabos na magdalan kan huruan a Bicol Musical. Base po ini sa obra ni Mr. Abdon Balde Jr., an istorya kan 8 milagro ni Nuestra Señora de Salvacion. Ini po gigibuhon sa Ibalong Centrum for Recreation, Legazpi City, sa oras na 6:00 sa pagkabanggi. Ang tickets po available sa opisina kan parokya. Sa Mayo 6 sa Kod 8, aldaw nin Lunes sa Kod Miyerkules, magkakaigwa po nin Triduum Masses for the Dead sa oras na 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga ngaran kan kalag na buot niya tong girumdumon. Mauot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous donors, tulong tig 1,000 pesos, tulong tig 500 pesos, sarong 400 pesos, duwang tig 300 pesos, asin 200 pesos, Jackie Avengosa 900 pesos, Liza Anyon and Family 300 pesos. Diyos mabalos po. Mga tugang, sangaran kan sa tuyang kura paroko na si Father Neil Aranas, asin kan sa iya mga pag-iribang pali na si Father Eric Martiliano, asin Father Kevin Fonasier. Sa kuya naman ay pinapaabot sa Saindo Gabos ang taus-pusong pasasalamat, hulikan sa indong danay na pakisumaro asin pag-anduyog kan sa tuyang banal na misa, digdi sa St. Jude Catholic Church kan Legazpi. Asin man kan sa indong dayaday na pagtabang, asin pagsuporta kan sa tuyang simbahan, asin parokya. Salamat po sa Indo Gabos. Diyos ang magbalos po sa Indo Gabos. Ang kagurangnan mapasa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo Gabos kan Diyos na makakamhan, kan Ama asin kan nakipatin kan Espiritu Santo. Amen. Mga tugang, tapos na po ang sa tuyang banal na misa, lakaw kamo sa katuninongan asin pagkamot ki Kristo na sa tong kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ayon ihayag purihin siya, ating inunyag awitan siya. Nagliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, ang siyang sampoy lubos. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at araw
Liwanag ng Diyos sumaakin, langit at lupa siya'y kapangyarihan, araw at alay siya'y karangalan. Aking pag-iwang pag-ibig ng Diyos sa tanan, sa tanan. Aking pag-iwang pag-ibig ng Diyos sa tanan, hallelujah. So mga mapabless po, dahil ta may exam, di po sa may atubangan naman.